Reporter Global melaporkan dalam acara pameran Indonesia Co-Can Expo 2023. Joji Suzuki, Presiden Direktur Topre, menjelaskan kepada awak media. Bahasa Japanese. bahasa Jepang. 日本では、冷凍車、40% が、トープレノです。インドネシアでもたくさん、ユニットを走らせたい。皆さんよろしくお願いします。 Target dari perusahaan di Indonesia. Karena produk standarnya adalah produk fiber. Fiber, Bapak bisa lihat contohnya yang ada di sebelah kita, bootnya DSF dan KTB. Itu adalah produk standar, produk Topre. Dari karoserinya tuh ya, desain karoseri ya. Ya, kelebihan dari produk Topre bisa custom itu Pak. Custom, dan saat ini varian yang sedang tren adalah varian double temperatur. Seperti apa yang kita display di sini, ini dengan satu box dengan dua fungsi. Satu box dengan dua fungsi. Dua fungsi itu bisa bawa frozen di minus 20, bisa bawa temperatur chiller plus 5 dalam satu waktu. Bila dulu sebelumnya memakai dengan dua jenis kendaraan, frozen ya frozen, chiller ya chiller, saat ini bisa satu fungsi ya. Garansi bagi pembeli ada berapa tahun atau gimana? Garansi saat ini Topre sistem all in including box, sistem dan pendingin adalah 1 tahun. 1 tahun ya. 1 tahun atau 13 bulan dari serah terima dengan konsumen. Tapi kalau untuk kompresor kita kasih waranti 2 tahun atau 24 bulan dari garansi. Untuk kompresor khususnya ya 2 tahun. Oke. Kita salah satu kompresor yang paling lama. Oke, nama Bang siapa Bang? Saya Fikri Pak. Fikri.